maysa a kararag babaen iti panagdallot ni Jessie Aganos Bagkal, Ibanna, Ilocos Norte. Wait lang ako, sa i-live ko dito yung video. Makita niyo dito yung video, kakabsat? Daldalut, dumidinalang, dumidinalut, dumidinalang. Sudinidalut, sudinidalang, rayaw ni dalut, dalidalang. Uwa pumiya na ilangitan, namuangayan namin na banag ngadan kenawanan biyag. Sika puti daydayaw mi day tanagan. Jehovah nga income kararagan mi akar karaptan adaldalut dumidinalang dalidalut dalidalang. Itagay mi tadayag ken kinaindaklan nga income matmatan naglawlaw mo analasbang aglawlaw aramid mo adi agkurang. Para burmu amayamanen mi tibiyag sagut kada kami iti aldaw daytoy ngaldaw nga income natipon. Ay daldalut dalidalang arud ditangal daw dawaten mi takaadam kada kami ngadat gumila sa linong. Kada kami ngadat gumila sa linong taangayan mi daytoy kumbensyon. Itultuloy mo kad abendisyonan pan nakataginayon daytoy agunglo.
Panakataginayon daytoy agong lukang runaan na meti pagsasao nga Ilocano. Kang runaan na ti pagsasaumi nga Iloco tapnon iti kasta agnanayon. Bendisyon met dagiti manurat sapay tadida maumanga agpartuat. Kadagiti danyo sarita kendad dumapay kenan yaman agagemda anapintas sa ganwa. Kenan yaman nagagemda anapintas sa ganwa at dali-dalut dumidinalang. Apo Jehova dagitoy ti dawat miket amumpay linaon puspusumi. Ket amumpay dagiti linaon puspusumi. Ket dagiti dadduman na dimin imbalikas. Dagiti dadduman nga dimin imbalikas. Ikan ti mangkedta ammum tinasayaat. Sikan ti mangted tamum tinasaya at adaldalut daldalang. Dagitoy nga rod ti dawat mi abaetan ni Apo mi a Hesu Kristo a kasudian. Ket amen amen kunami agubisan dumini dalut dumi dinalang. Mangyayo, adda kayong ti floor para iti nailyan a kanta asarnuen iti bumil awen. Manon, awan sound na. I-click yo yan
Isip ken panawan, inukoy niya gupit ken ka, literatura ay lugar. Gumit, nagsawayan, gumit, gilayan na parang abiyag, at tinagtikay lupan, manulat pagtanggang, inatok natin tumauma, sa miring santo'y pagsakna. Gumil, nagsawayan na lang. Gumil, gilayat na parang abiyag, at inigtikay lupan, manulat pagtanggan. Binatok na din tumauma, sa miring santo'y pagsakna. Agyaman akmanong. Sakbay naman apo nga awagak ni Elizabeth Madarang Raquel, Vice Presidente ti Bumil Pilipinas, nga mangked iti pamasangbay a Biclac. I-acknowledge ko man apo dagiti tao iti Zoom room kayo, 88 kayo aminen na palakpakan kayo man ti bagbagi tayo. At dagita ni Abraham Aquino manipod iti Banggi, Ilocos Norte. Adda ni Tita Eli, iti Lawag City. Adda ni digiti partisipante tayo, adda iti Nueva Ecija. Adda pa'y taga Ordaneta City, adda pa'y taga Santa Ana, Cagayan. Adda at aga po iti Kaohsiung City, Taipei. Santa Teresita, Cagayan, Ordaneta City, Pangasinan. Adda pa'y iti Vigan City. Adda pa aga po iti La Union, Abra. Adda pa aga po iti Itugon Benguet, adda taga Bintar, Ilocos Norte, adda taga San Nicolas, Ilocos Norte. Adda pa taga Buiguya, manipod iti Quezon City. Adda pa iti Bulacan. Adda po tayo iti naduma-duma nga partes iti Pagilian, ken iti Lubong. Mabalin apo, i-rename tayo man, tibagbagi, pinahagan tayo dito baba. First name, surname, kantay, lugar na iyan tayo ipa. Mabalin na town, ken tayo probinsya, wenno syudad, ken iti Pagilian. Ken sakbay nga awagak ni Vice Presidente ti Bumil Pilipinas, sumbatan tayo man dahito maysa nga poll. Kumusta kayo? And how do you feel? Naragsak, naliday, ang nervyos, madanagan, awanan ng naman, mabutbuten. Ag-participate kayo man apo, pindutin nyo. At dagdag sa nga pulo nga nagsumbaten. And then 23. Talagsumbat tayo man apo, no anat marikrit na tayo itang aldaw, naragsak, naliday, maputputeng, pagnervyos. Okay. Agyaman na kadigiti naki pagpartisipar kadeti nga poll tayo. Makita kayo apo na 44 out of the 47 nga simbungbat ket naragsak adda saggagaysa analiday sapay kumakabsat babaen kada ito'y panaggatendar mo kada ito'y nga
Panglukat a programa tayo, ket makisayan basit pilday mo. Ken adapay may isang nga awanan namnama, sabi ko manayunan basit iti namnama yo, babaen iti diskusyon tayo ita nga aldaw. Ken adapay may isang nga mabututeng, as tinatendit pas pasama, sabi ko na makisayan to basit ti puteng yo, kalpasan dahi nga programa tayo. Yaman akmanen, kadigiti nagipag-participar, at itan awagak ni Elizabeth Madarang Raquel, Vice Presidente ti Gumil Pilipinas, tapno ited na kada tayo ti pamasangbay abitla. Kita Eli? Unmute kayo, tita. Oo, mangagdakon. Mangagdakon. Yes po, loud and clear. Okay. Naimbag nga malem tayo amin asa nga pada, gagayem ken kakabsat. Ipang pangrunak man nga kablaawan, toy na isang sangayan nga sanga ili tayo iti daytoy maikadwa virtual Gomil Pilipinas Dapayan 2021 ni Dr. Benjamin M. Mendelio Jr. Full-time na Commissioner kinatawan ng Wikang Ilocano, Commission sa Wikang Filipino, KWF. Dagiti membro ken official ti kada chapter ken official ti Gomil Pilipinas nga idadaulwan ti Vice Gobernador ti probinsya ti Apayao ken agdama a presidente ti Gomil Pilipinas Honorable Remy N. Albano. Dagiti nalalaing nga agsakrita, panalista ken moderator. Dagiti kabarbaro ang nagmembro iti Gomil Pilipinas. Ti National Commission for Culture and the Arts nga ibagbagyan ni Dr. Ferdinand Isleta. Dagiti duang nalalaing nga isudat na magtayek iti daytoy virtual dapayan tayo itata awan sa bali no dida Setyen Neo Valdez ken ni Tesorera Analisa Gaspar ken of course dagiti amin nga nakiparticipar gagayem ken kakabsat. Jak matungpungan no sa dino ti pakasarakak kadagiti napipintas a balikas a pangiladawak iti Gomil Pilipinas iti agdama. Ngamin dati pangyariga kita ti Gomil Pilipinas ket maysa kayo a nabaludbod dagiti sanga ken bulongna. Ket iti babana adun dagiti umay makilinong ta nakaparpariir amang ted bangar kadakwada. In other words, Gomil Pilipinas has become a potent instrument for the development of Ilocano literature. It is an institution resting on a solid foundation, which is the strong determination of the Ilocano writers to pursue their destiny to become a writer. Iti daytoy nga okasyon, maragsakanak iti kaadu tayo at mabuno, makipartisipar, ken mangpadaeg iti daytoy a virtual dapayan wenno convention 2021. Ket kunak nga rod babaen iti daniw adtoy a nakalukat read daw puspusumi. Asya awis nga agururay kada kayo. Kunak nga rod ayabkas asipupuso. Dumanon kayo amin apo. Recording in progress. Nagyaman na, Tita Eli, kaday tuloy pamasang payo itla. Tan, inakman awagan ti Presidente ti Gumil Pilipinas nga agdamamet a Vice Gobernador ti Apayao tapno mangted iti mensahe na ni Presidente Remy Albano. Press, kayo ta, ang kayo ti
i-unmute kayo. Unmute, press. Hello, Mang Nagdakon. When press, loud and clear po. Okay, loud and clear. Okay, thank you very much. Naimbag nga malim tito mong may sakit. Agyaman na kunay, po ang iturturong, ading ko Analisa M. Gaspar, Pinapintas, et Tesorera, Tigumil, Pilipinas. Pagraiman mi unay, anay isang sangayan, asang ili, tidak ito'y tinawen o konbensyon, Tigumil, Pilipinas, amawawagan itidapayan 2021. Dr. Benjamin Eno, ti full-time a commissioner amang ibagbagi iti pagsasaong nga Ilocano di commission sa wikang Pilipino wenno kay agyaman kami launay apo Dr. Mendilio iti panangibingay mo dayta napatek nga oras ken kanitom ita numampay Domingo aldaw ti panagin na aldaw kadagiti pampamilya ken aldaw ti panagidaton ken panagyaman apo Dios ket naaramidam a pinatgan tikid daw daytoy nanumo agong lumi agumil Pilipinas wenno gonglo dagiti mannurat nga Ilocano iti Pilipinas ken iti ballasiw taaw riniw a panagyaman mi ken ka Sir Dr. Mendilio. Welcome sir to our humble but prestigious event today and the whole week as well. Tidapayan 2021. Palakpan tayo manapo ni Dr. Benji Mendilio. Ngayon malem mo apo, numampay buwan ng wika ngayon, Agosto, na dapat sana wikang Pilipino ang gamitin. Ngunit dahil nga sa okasyon ng Gumil Pilipinas ito, pupunipunan dagiti mannurat nga Ilocano dito'y lubong palubusan kadi kakabsat amang usar itayo'y pagpanpanakkel tayo ken inginguten tay launay a pagsasao nga Ilocano dito'y lubong kadagiti kakadwak nga opisyales ti Gumil Pilipinas Vice Presidente Elizabeth Madarang Raquel Sekretaryo General Neyo E. Valdez Tesorera Analisa M. Gaspar, Auditor Estela Vizquera Guerrero, Manarawidwid Joel Manuel, Agiracorac Freddy Lazaro, dagiti Direktor Mario Tejada, Edmundo Vizquera, Eliseo Rodi Contillo, Avelina Fe Carlos Camacho, Benjamin Pacris, Mario Ascueta, Roy Aragon, Rolando Seguro Jr., ken ex-officio member of the board, Tanggunyang Palalawigan member, Vilmer B. Viloria, iti Segunda Distrito, iti Probinsya ti Cagayan. Kakiti mamagbaga, Clesencio Cles Rambaud, Gladys Menor, Engineer Rick Agnes, Virginia Duldulao, Ferdinand Leta, Agustin Molina, ken Dionisio Esculong. Kakiti Legal of Advisors, Judge Joven Costales, Attorney Ranville Albano, ken Abogado Rafael Alimbuyugen. Dagiti amin akamkamang ti Gumil Pilipinas manipud kadagiti nagduduma chapters akas iti Gumil Abra nga idadawluan ni Maria Teresa Beñas, Gumil Apayaw nga idadawluan met Tinumutoy Biang, Gumil Benguet nga idadawluan ni Lovimin Aquino, Gumil Cagayan, apakairamanan ng Tigumil Gonzaga, ngay dadawluan da Rolando Seguro Jr., ken Mario Ascueta, Gumil Ilocos Norte, apakairamanan ng Tigumil MMSU, ngay dadawluan da Renato Tay Sur,